Acuɣer sin? Xaṭi, ha, walu. Rien. Tlata, cuf, capture d'écran. Wagi c'est un raccourci, fiḥel ad truḥeḍ d asawen, i wakken ad txedmeḍ capture d'écran. Abonné, ad nwali ensemble anda yella le raccourci. Donc, am akka tettwalim, mebla leɛḍil kan, ad nruḥ ɣer les paramètres. Kecma les paramètres. Et puis, les paramètres, ad nṣubb d akessar. Paramètres supplémentaires. Paramètres supplémentaires, ad nekcem ar dagi, nexdem raccourci et fonction. Atan dagi les raccourcis, aṭas les raccourcis i yellan. Ad nexdem effectuer une capture. Atan iwsawen-agi. Et voilà, effectuer une capture d'écran, vous choisissez, ad textirem dagi, nekk xtareɣ faites glisser trois doigts vers le bas. Voilà, trois doigts, mačči deux doigts, i wen-d-nniɣ. Appuyez prolongé sur le bouton accueil, appuyez prolongé sur le bouton menu, appuyez prolongé sur le bouton retour. Akken i wen-iɛǧeb ad textirem. Ma tebɣam aucun, daɣen. Ma tebɣam wagi. Voilà, nekk xtareɣ akkagi. Voilà, ma teɛǧeb-awen la vidéo, abonnez, partagez akked watmaten.